Itum non Lower Chinthong tame dampo, hurponpo. Hadak tame non ason amei awareness meeting so si nelitum hadak doponpo. APHLC keklem abang, women atum pen, sarpimar atum pen chenglok, a-leaders do-an aphan tame nelitum kachetong kang ason si nelitum hadak tame klempo. Dak lethot tame pini ke public pupedetlo, APHLC along keklem a-leaders atum ansi pini dak nangkachetonglo. Lapen kedamtang dak alanglitum kachepaduk pensi kachepahaiponlo. Lalo. Aso the si nelitum kevang. Tangte lapuson thakthak non alo kaprek ta kahumri damsi lang do ulang ma mate. La Vothatlangso, non ke LA hini lo apot la Rongkhang pen Amri angbong ke homosti tin ta nelitum dam-etji. Dam-et pensi nelitum ako puthot pisi keklem kedamji ma. Halabangso central pen order ateng pensi nelitum ako klempon thupo. Movement nelitum keklem puthot kangthur thuji aphan nelitum klempo. Lapen la non BJP atum, a-government atum itum aphan aron kimi kaprek kaprek aron, aron ri pen kevan pen itum aphan nangpasiksak mate Sixth Schedule ajakong kapave lahai hui keklem aputhak tame nelitum chesongdunji. Non la 125th Sixth Schedule Constitution Amendment halabangso keklem along tame nelitum chekroidunde pu pen nelitum oppose bomlo. Ketok pen tame nelitum pibomlo. Lasi halahai jongsi klem bor-idet lo tangte APHLC atum te kedung pen kachesongsi government aphan paklangponpo. La. Tangte sir, ithi thini non, laso Karbi Anglong non ke-ongthok la PGR, VGR aputhak, ko-an angdeng si kachesong kelepo? PGR, VGR along tangte non ke Karbi Anglong arat aphansi Karbi Anglong Autonomous Council along kachari tame kijui-i asonsi klemdet. Supreme Court akangtuinei kangsai hem Supreme Court pen pulo je illegal encroachers atum aphan eviction nangji PGR, VGR along pen lake order klang-etlo. Non het kalilo, aphrang pensi order dotanglo. Halabangso order ateng pen pulo tangte council along election kachepahai atum ke lake eviction keklem aphan klemphit chot nang. Thang a-public aphan kapangrumji akam avelo, kopine high level committee keseng nangji pu ta dak ketok avelo, lake alanglitum klemphit chot. Sitame pini arni haladak keche kebe atum aphan ke BJP mate la National Party atum, Congress puno, BJP puno, latum ke a-vote bank lo apot jo, la a-vote bank kachaphangho kangtungte pen pini eviction klem haihedetlo. Klem haihedet amatsi ajahak a-Karbi atum aphan ke non kijui-ilo. Kijui-i asonsi non ke la PGR, VGR ka-protest asai abang klemdet. Lasi APHLC power vangve tik ke latum ke eviction abang ke klem haihelo. Klem un-elo. Klem un-elo. Lasi hala PGR, VGR ke aphi alamlo, Sarthe Phangcho alongle, 21 bighas, bighas 21 alongle Bihari atum cherai pidet. Hala ke High Court pen order long pamelo lapen klem oi pulo. Hala anta klem haihe. PGR, VGR along keklem haiji ke aphi alam. Lasi lake mo itum regional party power vangve tik ke eviction ke la non BJP atum keklem haiji. Lalo. Choro.